Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami, panitia pembangunan masak sahur, tapi nggak sahur-sahur. Nggak bosen-bosen buat bangunin ibu-ibu masak sahur. Walaupun kagak ada yang ngopiin, kagak ada yang ngetein, tetap kita bangunin. Sekali lagi, bangun. Kalau nggak bangun, ntar anak perawanah saya bangun ini. Iya, ibu-ibu. Iya, buat ibu-ibu yang punya anak perawan, bangunin tuh perawannya. Kalau nggak bangun juga, ntar biar AAKUK yang bangunin. Iya, buat para janda-janda kembang, jangan lupa bangun, masak sahur. Kalau janda mah masakannya udah pasti enak udah. Soalnya kalau janda sebelum masak dandan dulu biar wangi. Uk, sholawatan Uk. Sayang seribu sayang, toing jelek kagak sembayang. Sayang seribu sayang, doer jelek kagak sembayang. Abang Kauk ganteng, dia bersembahyang. Abang Kauk ganteng, dia bersembahyang. Buak. Goro ibu-ibu, kau kagak pernah sembahyang, puasa aja jebol mulu. Buak. Buset dah, dia tawa bukan mikir. Bu, kopinya kagak ada ini bu. Kali gitu kopi-kopi kapal Titanic juga boleh, kopi kapal pesiar juga boleh bu, asal jangan kopi jahat aja. Iya ibu-ibu, kagak ada kopinya sekali nih. Apaan kek bawain kemari biar ada yang bisa diseruput. Tega banget dah ibu-ibu. Ing, udah jam 3 Ing. Terus ngapa kalau udah jam 3 Wer? Lah udahlah banguninnya. Emang lu kagak mau sahur apa? Lah gimana mau sahur kalau belum bangun ibu-ibunya Wer? Lah udah jam 3 mah, udah bangun Ing. Mata lu soek, kalau udah bangun mah Wer ibu-ibunya kemari bawain gorengan. Kalau enggak lah udah buat kita sahur. Wah iya, bener juga itu Ing. Yah, bocah berdua stres ini mah. Bodoh ah, amatan, gue balik duluan ah. Lah lu begitu Wer, ntar nyesel lu, giliran dibawain gorengan sama lauk, lu kagak ngerasain. Bodoh amatan ah, kanan. Lauk gua di rumah masih banyak. Kagak setia bet lu Wer. Bodoh. Gimana ini Ing? Emang benar dibawain gorengan sama lauk Ing? Lah tahu dah Uk, tapi ilok ah, tega banget ibu-ibu. Udah dibangunin sahur sama kita, kagak ada pikiran ah. Iya juga sih, tapi ilok apa kita dipikirin Ing? Lah tahu ya, coba aja kita tungguin dulu Uk, kali aja ada yang baik mikirin kita. Lai, Lai, bangun Lai, sahur. Lah, pipi karung, kebluk amat tidurnya. Lah, woi, bangun. Gua dobrak nih ya pintu lu. Buset, rombak dah pintu gua. Gua agak mau tahu, ganti pintu gua pakai pintu Doraemon. Mata lu tiga, mana ada pintu gituan. Lagian lu dibangunin sahur susah banget. Gua udah sahur pala besi. Buset, gasik amat udah sahur aja lu. Yaudah, bagi gua teh atuh, Lai. Teh gua habis. Yah, dah tiba gara-gara teh atuh pintu gua rombak ini ya. Noh, ambil noh, semua di dapur. Oke, makasih Dolai. Buset, beneran semuanya dibawa. Kagak kena dah, gua ambulin bocah. Mana Ing? Belum ada atu-atu acan ini. Yang kemari ibu-ibunya. Yah, dah lah, beneran kagak dipikirin ini kita Uk. Assalamualaikum. Alhamdulillah datang juga yang diharap-harap. Ngapa bu? Kaget dong. Gue lagi nyari Imron anak gue, belum pulang. Katanya mainnya di musola tadi. Buset, bocah udah pada pulang bu, gara-gara kagak kebagian mie sama kauk. Lah, ngapa jadi gua? Lu yang ngomong banyak banget. Ya udah dah, makasih ya Tong. Yah, dah lah Uk. Kata gua kita dibawain makanan kali. Yah, dah lah. Kemana ini kita sahur jadinya Uk? Lah, mau kagak mau dah yang ini ke rumah bos. Malu ini kita Uk. Asal mau buka ke rumah doer. Sampai sahur ke rumah Duwer juga ini kita. Bodoh ah, daripada kagak sahur kita ing. Malu sama orang mah bagian amat ah. Asal tahu malu aja sama Allah. Wah, iya juga ya. Ya udah yuk, kuy. Ayo ing, buru, soalnya 15 menit lagi imsak. Ya, udahlah. Gue lupa masak nasi lagi. Malahan dikit lagi mau imsak. Gimana ini ya? Wah, gue ke rumah Kutubi aja dah. Kali aja dia ada nasinya banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru gue mau ke kontrakan lu minta nasi. Lu udah kemari, Bi. Kayak orang udah tahu. Buseh, gue juga mau minta nasi ini ke rumah lu. Gara-gara gue lupa nutup magicom, nasi gue dimakanin cecek sampai habis. Ya, dah. Ya udah kita gadoin lauk aja dah, kagak pakai nasi ya. Ya udah, tapi lauk gua nasi goreng doang ini. Tadi gua beli ke depan. Ya, medet dari tadi aja kayak bilang kalau itu nasi goreng. Ya udah ayo kita sahur. Gua ada lauk biji beton ini. Kenyang kagak, gigi habis pada gompal makan beton. Wah, kakak. Wer, duer. Kata gue sih kita nggak bakalan dibukain ini, Uk. Lah, belum tentu, ing. Nih, gue panggil lagi nih. Wer, doer. Gue bawain janda nih, Wer. Mana janda mana? Boleh juga, Uk, trik lu. Mana, Uk, jandanya, Uk? Kagak ada, kawan. Gue cuma mancing lu doang biar lu keluar buru-buru. Soalnya gue berdua belum sahur ini, bosku. Tuh, apa gue bilang? Kagak bakalan ada yang bawain makanan, ing. Uk, ibu-ibu mah ngeyel sih lu, dibilangin. Yaudah, ayo masuk. Wah, buruan ing makannya. Udah arhamar-rahimin, keburu ajan. Ya, ibu-ibu, bapak-bapak yang mungkin sedang santap sahur, tolong dipercepat karena waktu imsak tinggal 2 menit lagi. Wah, 2 menit lagi, ing. Buruan, ing. Iya, ini gue udah cepet banget makan, Uk. Ya, adalah bisa keselak ini gue mah. Ngapa sih, Uk? Ngapa sih dia, ing? Bulan puasa ilok kesurupan setan ini dia. Bodoh amat, Uk. Lah, duer gue makan kagak disediain air sekali nih. Bisa-bisa mati keseretan ini gue. Wah, iya, ing. Gue lupa. Bentar ya, gue ambilin dulu. Nih, ing. Allahu Akbar. Ya, udah subuh, ing. Lah, ngapa jadi pada kesurupan sih lu pada? Jadi sih, gue paranin dukun ini biar pada disembur. Aus, aus.